Ukawite nya ya mbangine, ni asikari akaragia mbaki ena bunduki. Na ofisi iria nene nene ni asikari akaragia. Lakini ni ata baatu au twenaga wakacitie milioni 2, ni muntu wena njuma ukaria. Kwi gwatarisha maisha ya Oshimani. Kwou ndi na ururu mono nkiaria ukilukira maafa kana ikuu biria bikooneka ndene ya nturene ii yetu ya mucii mukuru ya Kiguchwa Ward, na antu betu ibakuurawa, na itukwachia kinya station iria ciitwa i cia thirikari iciambi, kana ni ite ciumbikia ututethia. Station cia thirikari ni ite ciumbikia ututethia, riu tukaigua muntu akuurairwa ka factory ka waara ura antu ekiumia, na muntu akaurairwa na akua na station iria ana kau akaita, kakabokerwa ngari kaita, na station iri ukwia. Nkiendaa kuuria thirikari ya county itu kwona mantu aya angi yakarikire na ara katheri, thirikari ya county yonthe ni yari ki family ontu cooperative ci ndene ya family. Ngavana Kawira itu kwona nathulungite society iria ingi cionthe cia ya milioni 7, milioni 11, milioni 20, kenda factory iria ciumba kuibanga. Endu factory iria yetu ukeomeairia ikithakene ou, thikingi iciathirire, uti inya rwoo, inya ukaringa ikamba, ukiluka woya biria ukwenda, iti stima, iti inya mbabu, iria itochi yumbikia uchulu, inya maia yatumia yatumawa ni ii ya mukongoro, yawatanithia utwika kwika welu kau kari au. Inkuromba thirikari e Kawira Mwangaza, o bura yushughulikira constituency iria ingi, na factory iria ingi, na wandi iria ingi, inya baatu yairie wandi ii yetu e Kiguchwa wandi, ontu Kawira ena mbia cia cooperative, factory ira ibangabangwe ithire ina stima, ithire ina wire mesh, ithire iri na mantu jamaingi, kenda antu betu bateatwe witawa mimero umburi, na tena ni security. Na nkiromba ontu family iu iita rii ni iita ringi ria muthemba, na cooperative ni kwithira ciina mbia. Thirikari ya Meru County ikamama na mbia itukwona na ara kungi kiri antu ba Buuri ibetaa na uria kwina mantu ya yau. Baithura ni inya baatu ki family ira, beye bone bura botu support ndene family ira, mukuru araurairwa ontu i family ina ana banini.